Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sana ambo kasadonyo Di mano berado basobok jo kami si Kuria jo silesui yang selalu menghibur dosana kita dalam album Gebiar Rajal Production. Giko Korea. Populo tuh sui. Mungkin kini ko ada sebuah kisah nyata. Yang mana tuh? Ko tentang rumah tanggo Korea. Mau tanggo siapa? Pokoknya adalah salah satu kawan awak. Siapa lo tuh? Korea penasaran. Pengen tahu lah Ambo. Pingin tahu? Pengen? Dun sana pingin tahu? Iyalah pasti pengen dosana pengen tahu nak. Mari sama-sama kita mandangakannya. Welcome Gebiar Rajal Production. Okay, dan gaduh jual naga dihurang silesui kan Allah babi ni dan suko jual manggaduh padusi. Hey oi Kuria cubo dangakan coga dirancang dan datahan tolonglah Kuria tolong tenggangkan ka urang rumah deng usah katokan silesui kulitnya hitam lero gadang usah turuikan rumah tanggo usah abaikan indah kota kui terjadi parang pariua malayang galeh pirang pun tabang rumah tanggo centang parenang indua bareng kok berang sadonyo jadi runyam kok lalo membulakan. Hey dan gaduh jual naga dihurang silesui kan Allah babi ni dan suko jual manggaduh padusi. Hey oi Kuria cubo dangakan coga dirancang dan datahan tolonglah Kuria tolong tenggangkan ka urang rumah deng usah katokan silesui kulitnya hitam lero gadang usah turuikan rumah tanggo usah abaikan indah kota kui terjadi parang pariua malayang galeh pirang pun tabang rumah tanggo centang parenang indua bareng kok berang sadonyo jadi runyam kok lalo membulakan dicali membulalang dipaci berang-berang dipagui nyota kongkang pane hati den dan langsung pulang Kuria pulang ke pulang saya bang anang mah baru balagu cie lah pulang sekali batu pulau nak pulang ke joran dang jaleh kau bini ni ambil di rumah dang ambil ada beranak saya ngalun deh Iko baru kamar lain soy rumah sakit ini ya ayam na beranak na iyo
5 talu esok. Kok itu kan ya leh.